Kardom, neli men Angtong Ingti lapen neli All Party Hills Leaders Conference mate APHLC alamjai sarpo. Pini labangso alam arjan pen ilitum athepi kachingki ponji abangke ilitum methang rat aphansi kacharju. Karbi Anglong arlo lo kacharli avarsai mepiklo ma, ahok ahaklo ma, keme abinonglo ma, lo kacharli avarsai, lahelo itum kacharju nangji kechengsi abangke. Athe kopi apotlo ma, emek hini eno hini pen itum ketheklong karjulong ke lapu henlo, Karbi Anglong arlo ihin anatthu abangke lo kacharli avarsai ke lake memepin. Jongdam klok, jongdam kloklo pulo tangte, non torte apam a-school angsoson abangke lo than abang chedamdepin ningkan kep ta kepleng thupo. Donghap arlo ta LP school along ta inut de po tera teacher alangli ta lo kethan damde ajir dingpiklo. Lapen along along abangke osomar atum lo kacharliji ahut kangniji aphan anghoi anta ave, tarpaulin si chilim jam, lapusonsi school arje dolo. Lapuson apor chit ahut ilitum a-CEM akehai Tuliram Ronghang aphan doctorate degree pipajirlo. Labangso doctorate degree kipi kapajir kopi apotlo ma, lake lo kacharli avarsai Karbi Anglong arlo ke mepiklo lapen monsam abangke thirklonglo pu amen pensi kipi. Kopu-an chetonlo la. Lo kacharli avarsai memepin pusi ilitum emek hini pen theklong lor ahutsi lapu ihin anatthu abangke ilitum a-CEM aphan lo kacharli avarsai pamepiklo paphrangpiklo pu amen pensi nong-e kipi. Kopu-an chekenglo labangke ilitum rat atumsi charju nangpo. Lapen labangso doctorate degree kipi ke lake Karbi Anglong arlo monsam vantheklo pu amen pensi kipilo kente. Anke dak Karbi Anglong arlo abangke District Administration pen abangke Section 144 CrPC ajakong chepharang bom. Section 144 CrPC pulo tangte Karbi Anglong arlo ke monsam ke avelang, suluk sodak do pulo kente. Lasi ihin abangke dak suluk sodak dobom puta ningje bom, ihin anatthu abangke dak ke peace dolo mate monsam dolo puta nong-e ta pithudet. Lapen la isivet asorkar si kaningje ta pahini thudet. Batai si kaningje abangke dak suluk sodak do, lasi Section 144 CrPC ajakong chepharang nangji, chepharang bomlang non pu anta. Sitame la isivet asorkar si nangkeklem thu abangke along along peace and development rally. Isivet asorkar si kaningje pahini dak. Inutvet amonit si pass ta pass, fail ta fail. La kopuson an chekenglo labangke, kopuson an chekeng labangke. Pass si pass po, fail si fail po labangso amonit. Dak abangke kali, ilitum aphan nangkachari atum abangke kaprek. Monsam do ta do, ave ta ave. Kopi alamlo labangke. Lasi labangso doctorate degree kelong la monsam vantheklo pu amen pen kelong ta chekengke pu alam abangke lake klardaklo. Lake aki-ik theklor si akelok pu neli kekroi nangji pu abangke lake sungkrung. Lasi neli pini Karbi Anglong arat aphan karju abangke pini labangso a-doctorate degree kelong pu pen poho ilitum arnivang kacharvak ephang chingdurjot chingdurjot. La kopu-an chekenglo, kopu-an choklo laso apot abang. Hala abangke amethang methang aphan charju si neli keklem kopu-an choklo, kopu-an kenglo pu abang kacharju si kemeji labangke. Komatne abangphu jongsi ahok ahak laso doctorate degree kelong ke lake chekenglo, Karbi Anglong arlo lo kacharli avarsai mepiklo pu kamatha abang do pulo tangte rong atok ano dam-ik tha. Hala puson abangphu aphan neli ketoi kangtung ke Torte Apam LP School Hamren a-constituency arlo juidam-ik tha, langdam-ik tha. Noyonmoni Saikia pu athan abangke ningkan kep soselo lo kethan dam kedamde. Komatne class 6, class 7 kacharli aphansi haladak 2300 atangka pi pensi lo pathan bom. Donghap LP School along nangtum dam-ik tha. Inut de pu teacher haladak do. Lo kethan damde, dak ajir dingpiklo damde. Nokterang LP School Hamren a-constituency arlo dam-ik tha. Osomar atum lo kacharliji aphan, class kedodunji aphan, kangniji aphan anghoi ave. Tarpaulin si kachilim. Non anta. Sita non het jong Karbi Anglong Autonomous Council along a-fund nangkele, tangka nangkele, labangso tangka kapanong ke kopilo ma? Karbi Anglong arlo lo kacharli avarsai kapameji aphan kangni anghoi, desk bench, Lapen osomar atum kapathu aphan football, skipping rope pen kachenglok kaprek kaprek ason a-school ahumtin along ta supply nangpo, pale nangpo pusi panonglo. Labangso a-supply kelong abang ke lahai komatlo, Komol Jain. Alangli ke inglong aso ta kali. Karbi Anglong arlo alangli kelong nangji a-ot ta ave. Ilitum dak Karbi pen inglong arat atumsi labangso a-supply longdun pen ale sikai si hini long pensi ahem arit chingthurdun unji pulo lata. Ta non abang ke komatne a-Karbi laso a-contract supply longdun pen tangka sikai si hini chepangrumdun pen ahem arit chepangthurpo, asomar aphan pathek parepo puta laso avarsai ta phlutdun dutlo. La isi kephlutdun dut along hala tarpaulin si chilim thulang osomar atum, desk bench ta le thuthelang. Sonni ahormu ingbodundetlo. Isi abang ke komatne a-Karbi komatne a-inglong aso edon kerengdunji adim abang ke rengdundedetlo. Osomar atum desk bench kelong nangji adim abang ke longledetlo. Sonni ahormu dak phlutdun dutlo. Lasonsi GP nathu, Taraji nathu, LP school ha atok inglong atok no. Luk thanbang atum kedamde lapuson ke lake inglong atok no alongsi lake jasemet pet plengsetlo. Lapuson a-school along dam-iktha, langdam-iktha. Hadak ajat damlun pen ahok ahaklo. Karbi Anglong arlo ke lo kacharli avarsai mepiklo, nong-e kachodeng ke lake chekenglo pu halabangso abangphu ningje unji ma? Lapen abat chuhetjong Karbi Anglong Autonomous Council pen thanbang anghoi regular a-post 81 a-post abang ke appointment a-notice pilo. Halabangso appointment kipi along chokche pu ajoine Onbir Teron akehai alangli dak Karbi Anglong Autonomous Council asai hem athengno arjap damlunsi alangli chesonglo. Labangso kachesong pen Karbi Anglong arat chetodun pensi aphi ke Karbi Anglong Autonomous Council atum halabangso appointment ke dak ke kechokche kelele do pu ajoine labang ke puthot che-en thudetlo, che-withdraw detlo. La che-withdraw det pen aphi pini arni an TET appointment abang ke Karbi Anglong Autonomous Council pen ke amen amun ta pini arni an ta en-e lang. Schools ke ingpu-etlo ke. Te thanbang atum komantulo lo kethan damlang kante. Lasi Karbi Anglong arlo lo kacharli avarsai pemeji pulo tangte jasemet pet abang ke ladak Karbi Anglong arlo kedo a-Karbi lapen a-inglong aso atum aphansi jasemet pet appointment ta pinangji athema konatne along kaprek pen inglong aso kalidet atum aphan ilitum vanpo, anke dak nanglerok abang ke alanglitum helo ongpo ajoine, siksak ongpo ajoine lo kethan damji aphan ke damde. TET pass vek nangji pu aron ilitum kaningje klong, kaningje kling labangso alam. TET pass det ansi lo kethan apun achak manji pu labangso aron itum kebikok ajoine. Non abang ke pilo nangkeman abang ke Karbi Anglong arlo TET kepass pi atum abangsi non abang ke pini arni ke lo kethan lapuson ta nangman. Ante hala TET pass pi te lo kethan apun achak kali pu aron kapinchong ke kopine ale dolang mante. TET kepass vek atum ke lo kethan dam damde. Komane class 6, 7 atum aphansi dak lo kepathan dam. Ante TET pass vek nangji pu aron jongsi pinchong thiplo pulo tangte kopi pusi ingsaisi detlo ante. Lasi lapuson Karbi Anglong arlo a-school arje, lo kacharli avarsai arje lapuson theklong lor ahutsi ilitum labangso doctorate degree kelong apot itum karcho ining kacheparong kadokave abang ke lake chekeng kepinlo. Neli puji pu abang ke lake ha ehem along akesar abang ipi ipo abang keso dom thorsi kithima kereng ma pu angdeng an bitekangkoksi ilitum picnic kechodam pu atenglo lake. Lasi donmarli atum ahoklo ilitum ining cheparong nang. Doctorate degree kelong apot kali, akaprek kaprek anong-e ta pelong nang. Seta ahok ahak halaso lo kacharli avarsai lapen monsam abang ahok ahak do nangpo. Anlote ilitum kadokave Karbi arat ta ilitum chetodun nang. Lapen neli isi lam dak kejutsi neli kipu kangtung abang ke don atum. Isi ahamphang along ke ilitum kopuson abangphu, kopuson amonit aphansi kachopathe ma, lake ilitum arideng si do. Komatne hamphang along pen, rong along pen amo kevangve abangphu dolo. Halaphansi kadokave rong isi arat atum ta ho-or kipi, kachoro, karcho, kadokave jongsi ilitum klemlo pulo tangte halabangso abangphu ke ne keklem ke mepiklo lepiklo pusi chemathapo, lake mo arnisi ke halabang ke ilitum aphansi nangpasiksakpo. Lapen rong isi along pen komatne kachepaduk thekpik abang do, kabor-ipik abang do, aning keme abang do. Hala puson abangphu aphan ilitum ho-or pilo, ro-ar chodun theklo pulo tangte halabangso abangphu mo arnisi rong rup aphan akimi nangklempo. Lapen hala kaprek atum ta haladak kacharlidunji aphan ke kengkam ke chejordunpo. Lasi ilitum lapusonsi det kachari along ta, det kachari along ta kopuson abangphu aphansi ilitum ho-or kipi ma, labang ke itum chemunthi dingsi keme. Komatne ahok ahak klemveklo, chepadukveklo, akeme klemveklo pu aphan ilitum ro-ar chonang, neli puji pu abang ke. Lasi pini labangso alam arjan pen abang ke lahelo, ilitum Karbi Anglong arat methang aphan charjunang, lo kacharli avarsai ko-an melo, lapen ko-an ning cheparong melo ilitum. Lapen hala Karbi Anglong arlo a-schools avarsai ko-an me ma heno ma, mek hini pen theklonglelang pulo tangte alanglitum pini arni Karbi Anglong atok ano damsi labang ke langdam nangkokpo. Si pini labangso alam arjan ke pu-an vetlo, nanglitum lam nangkarjudun thek apot, nangmuthidun thek apot, chorolo, kardom.